Ko je Rale? Šta ti je? Šta ti Rale? Sjedi, sjedi. Sjedi Rale. Sjedi. Aj! Joj! Joj! Ma znaš šta je? Samo još jednom! Ko je? Sad ću ga jebati, majku! Udri ga. Nemoj se nervirati. Sad ću ga! Pomce ću ga jebati! Ne moraš. Nemoj Rajko, smiri se. Pomce ću! Pomce ću vam ga! Nama mene! Rajko, nemoj smiri. Smiri se Rajko. Pomce ću ga jebem! Ko je Rale? Svi su! Ko je bio? Ko je bio to? Znači, hoće mene se tudem kanal. Ko? On! Koji on? Dušan! Koji Dušan? A moj! Nemoj da te ubijem koca! Da te ubijem koca! Pa šta se nerviraš, ba daj, šta te briga. Idi kući, lezi, spavaj. Nemoj se nervirati. Koga ti tamo napadaš? Za nešto? Jo, Rajko, pa ne smiješ da tako nervirati, čovječ. Jebne! Mami, ću ga sikinu! Nemoj, Rajko, ti dobiješ čovjeka, šta Uzet ti? ću sikinu, sjeći me na komade! Nemoj, Rale, šta ti je? Nemoj, čovječ. Nemoj Rale, molim. Rajko, pusti. Nemoj Rajko. Dajte, mante se ljudi, kaže. Ana, hoće da mi stavio. To radi. Ma šta se briga, daj ti imaš svoju kuću. Idi, popij čašu vode, smiri se malo, nemoj se nervirati. Već sjedim, popi, gotovo. Napraviš neku glupost tako. Nemoj. Nemoj malo ubiti čovjek. Prebledeo si, čovječe. Ubiti čovjek nekoga more. Nemoj. Rale, mocku i udri Rale. Mocku samo.